Thansani marino hamjagwi salbrum kwrwng kwrwng amchaio Bubagrani Greater Tipraland ni chobao logi rinani bagwi lukurok juda juda bodol yakarwi Tipra Mothani bana romphai tongo. Abo hai kheno tini Ompi amchaini MLA Pathanlal Jamatia ni yak romwi Tingoria hatio khungsiba nukhungni khorok 41 voter Tipra Mothani bana romphaikha. Kwtal bodol hamnairokbo thansani mario phai belai kha phurjakbaikha. Tini kubun party yakarwi Tipra Motha phainaino chwng khabai khubai lamsogo. Alka party ni yakarwi Tipra Motha phainaino chwng khabai khubai lamsogo. Bubagra long live. Tipra Motha long live. MLA Pathanlal long live. MLA Pathanlal Jamatia long live. Bubagrano khulumung yapharo. Chwng tini Tingoria bazaro bazar soba khaimani yagulo chwng joining program bo khlai laikha. Chini Maharajano hajagwi ba Maharajani thansani mario chini Tipra Mothano hajagwi o kamini 15 family ni borok, 41 voters, kubun party ni IPFT ni tongo, CPIM tongo tei BJP no yakagwi sorkaro tongphano borok tini twmani yakaima phai. Tini oro no chwng srai srai khe borok no chwngno proman rwi rwkha je borok Maharajani thansano hajago, Tipra Mothano hajago, Tipra Motha tongmani bagwi walai suklai kwrwi khe nugwi no borok tini hajagwi chini thansani marigo borok phailaha. Borokno chwng kha kuar bai chini 41 Ompi Nagar Assembly ni wngwi ang khoroksa kwtal MLA wngwi tei chini on behalf of chini party borokno chwng kha kuar bai lamsogo chini Tipra Mothago tei borokno belai belai kheno hambai yapharo. Ang ta chini Tipra Motha o hamjago, tei chini Sir Pathanlal hamjago, ang tabuk Tipra Motha o phaikha, jotono hambai.